zoo na, txhua leej txhua tus na. Kuv coj nej mus saib kuv ob tug lam ntawd khaws kab cua nab. Yog mas tsis paub txaj ntxhais kab cua nab tiag tiag li na, kuv coj nej peb los mus saib ua ke na. Tsis txawj ntshai tiag tiag li os, yog yus ntshai yus twb ntshai heev na. Lawv tab tom yuav yav tam laj ntawd rau no na. Niam Hmoob toj siab tuaj mus kawm ntawv tab tom laj ntawd los na. Thiab kuv coj peb sawv daws pais saib kuv ob tug nyuam lam nkawd khaws kab cua nab txaus ntshai tiag tiag na. Tus nyuam no tsis rhiab lawm, khaws kab cua nab cuag mus nkaum dab tsi lawm. Kuv rhiab. Kuv saib tau mus ntau mus cas. Kab cua nab lawm no. Khaws kab cua nab tsis rhiab li lawm. Neb ntau mus cas tsis mus thauj kuv saib ho. Neb ntau mus cas. Tsis muab kuv saib kiag, muab kiag kuv saib os. Tsis rhiab na. Tsis rhiab, tsis rhiab na. Los tsis muab khaws lawm, tsis muab ha. Sim muab nqa kiag kuv saib ho. Muab thauj kiag kuv saib, muab thauj. Muab thauj. Nws muab thauj ntim lub taub lawm, tsis rhiab li. Tsis rhiab lawm. Tsis rhiab na, tsis rhiab na. Tsis rhiab na. Tsis txawj rhiab li ob tug nyuam no. Khaws kab cua nab lawm, saib nws lawm. Muab ntim rau lub taub, tsis paub rhiab li ho. Nyuam yau tsis paub rhiab kab cua nab tiag tiag li. Thaum no yam coj los ntim rau ntawm taub no na. Leej ntxawm lwm yub los khuam nws caj dab os. Tib khuam los xij. Tsis rhiab tiag tiag na. Rhiab li. Sim mus noj kiag, mus noj. Mus noj kiag. Kav liam, noj, noj. Tsis rhiab lawm, ntim kab cua nab li no. Ntim kab cua nab, ntau mas cas kuv saib os. Tsis muab thauj, thauj kiag rau na yom. Tsis rhiab li na, muaj ib tug ntxuav tes zoo na. Ntxuav tes huv huv. Ntxuav tes huv huv twb tsis tsw phem os. Tsis rhiab no. Kuv rhiab rhiab kuv khaws tsis dai lawm. Yau yau tiag tiag li. Qab huv ces tag li os nkawd. Es no ntim cua nab tsom poom, teb chaws loj no tsis txawj rhiab lawm. Tseem zoo siab. Tseem tau khaws kab cua nab tseem zoo siab. Sim muab tsa siab siab ho, sim muab tsa siab siab ho. Muab tus kab cua nab tsa siab siab ho. Tsa siab siab, muab tsa siab siab kiag, muab tsa siab siab lawv saib. No yog kab cua nab na. Hais lus tim no. Hais lus tim no. Tig los tim no. Tig los tim no hais tias nej puas rhiab kab cua nab os na. Nej puas rhiab cua nab os na. Ntsia los tim no, cev los tim no, nej puas rhiab cua nab os na. Cev los tim no, cev los tim no, nej puas rhiab cua nab os na. Nws laj ntshai li, nws laj ntshai cua nab li. Ces kuv twb rhiab rhiab, neb tsis rhiab na los? Kuv rhiab rhiab cov nab os. Neb nab rhiab. Ua yuav muas muas ntswg li ntswg. Neb tsis rhiab cov nab li ntag. Neb tsis rhiab cov nab li ntag. Tus nyuam no ntim tau cov nab ib thoob yas lawm. Puas tau tas? Dab pom cas lawm? Dab pom cas lawm? Dab pom cas ib thoob los? Pais khawb lwm qhov. Khawb lwm qhov. Tsis rhiab lawm tus nyuam no na. Peb yim me ntsis twb tsis kam kov li lawm. Pais khawb pem no.